Toi abar hoór ibá de asé age accíl de Borwa, ibá de asé Bormar hon farat ze one? Bormar Kiyabil ze Boli Bazar fuk dahóttu ze. Ji, ji. Onor bou hoçé asé? Mongdu 4 mail ze. Onorare hono honikka zur goijjé né ze musolman zat dibolla? No, no gore ze. Onora kúci óiyo de né? Kúci óiyo. Onora zat diyo de aziya ho mac ór ze? 3 mac ót foijjé ze. Onor bou hoçé yahá? Ehón 3 din anile ze. Onora Bormattú eçé notun aiccó de niki ze? Ji. Onora Bormat táki de zat diyo naki eçé aiyóre zat diyo de ze? Eçé aiyóre Baluháli tumma de ze, Morgosum ma de ze. Assalamu alaikum, ken asó onora? Alhamdulillah, añí bála así. Zibá niki añár uggwá Enamul Hasan bái Malaysiattú, ibá de asé Bormat táki de WhatsApp Lamar farar. Bái wala de asé thiañ diye, bái wala thiañ diye de asé, itará uggwá Hindu foribar accíl, ibá accíl de Borwa, ibár bou accíl de asé Hindu. Toi itará asé notun zat diye, notun zat diyére de asé añára uggwá video tulilam, video ba de asé ekkán somosya zoriya haçi fela giyé. Toi bái wé de asé kissú thiañ diye Enamul Hasan bái, zibá niki táki de Bormar WhatsApp buli hoó, WhatsApp Lamar farar. Ehón táki de asé Malaysia Enamul Hasan bái. 4000 thiañ de re. Ji. One thiañ 4000 thiañ faiyo no ze? Fai ze, fai ze. One híballa ekka gorí dua goríba né ze? Ji, dua gorí ze. Yak bái ze dilla sáajjo goijjé bái ókkol, bái ókkol e dilla tuáñra yó zettára faro ettán sáajjo goillé beci dua, beci bála óibo ze. Añára to beci dukko, beci hostor maze ze, fuzi loiyóne, taka luka loiyóne, hána luwa loiyóne, gór bari loiyóne. Onora zetará niki e bái wala thiañ diban, onorattú dhoora no foribó, onora cúde namman hoiban, onora 50 thiañ do, 100 thiañ do. Onora namman hoiban, onora de asé e manúiccúare thiañgín buzái diyére de asé mui fottí ekzonore de asé video dim. Onora cúde namman hoiyó, e bái ware onora 5 thiañ faro, 10 thiañ faro, hámaka modot goró, ei fuawá de asé hezó hánat fana forer, híba de asé silla háçar, ehón bou wari yó naki silla háçar, moloi dóriyére góror mazé fonna forar. Onora zodi ei bái ware modot no goró de tákile báiyain, nobo saiyó onora boror mazé gór baindó, giya baindó, beggún de asé aziya fálaiyére aijja foijjé añárattú. Toi onorare monottú request gorómot de, mui onorare monottú request gorómot de, onorattú honó cúfa gorá no foribó. Onora de asé mor loi contact goríba ze onar namman ar onora zetó thiañ diban thiañgán onar farar nam onora zin zin hoitó hoó. Video mazé mui hín hoiyére de asé manúiccúare thiañgín dim. Onora please, onora request gorómot de mui onora no dhoraiyó thiañ dite. Aijja háfili ói falla bout manúic háfeler de asé, hoitó ba onorattú confuse lagit fare. Thiañgín bái war héçe foóñser no hoó zani héen hoiyére. Mui de asé onorare ebbere muk dahá de asé, hotá hoiyére yó dit faribán onora. Ar de asé onorattú kúci lage de ói tákile de asé, thiañgín diyére namman hoiba onora de asé mui video gorí yére dim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.